Паян Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн 27-мӗш сессийӗ иртрӗ. Кун йӗркине кӗртнӗ чи пӗлтерӗшлӗ ыйту республика парламенчӗн ертӳҫин суйлавӗ. Ҫак яваплӑ ӗҫе малашне Альбина Егорова пурнӑҫлӗ. Унччен вӑл Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн ертӳҫин тивӗҫӗсене пурнӑҫланӑ. Тӗплӗнрех пирӗн парламент корреспонденчӗ Елизавета Зайцева каласа парать. Патшалӑх Канашӗн ертӳҫин должноҫне йышӑнма тӑватӑ кандидата сӗнчӗҫ. Кашни фракцирен – пӗрер. КПРФ партирен Александр Андреев, «Справедливая Россия» фракцирен Сергей Семенов, ЛДПР Константин Степанов депутата сӗнчӗ. Кӑрлач уйӑхӗнче «Единая Россия» партин регионти уйрӑмӗн конференцийӗ иртнӗ. Унта республика парламенчӗн ертӳҫине суйлама Альбина Егорова кандидатурине ырланӑ. Паянхи тавлашу вӑраха тӑсӑлчӗ. Ытти ушкӑнсенче тӑракансем яланхиллех кӑлтӑксем шырарӗҫ. Пӗтӗмлетӳ вара ҫакнашкал. Альбина Егоровӑшӑн 34 депутат сасӑларӗ, ыттисемшӗн тӑхӑр вунӑшар ҫын. Ҫапла вара Альбина Егорова республика парламенчӗн ертӳҫи пулса тӑчӗ. Вӑл хӑйӗн должноҫне улӑштарнӑ май икӗ вырӑн пушанчӗ. Патшалӑх Канашӗн ертӳҫин ҫумӗн, финанс тата налуксем енӗпе ӗҫлекен комитет ертӳҫин. Вӗсене кама шанса парасси ытлашши калаҫтармарӗ. Комитета «Единая Россия» парти пайташӗ Юрий Кислов ертсе пырӗ. Ларура кӑҫалхи тата ҫитес икӗ ҫулхи бюджета улшӑнусем кӗртес ыйтӑва та пӑхса тухрӗҫ. 2019 ҫулхи республика бюджечӗ 54 миллиард тенке яхӑн. Тупран пысӑк пайне социаллӑ политика, вӗренӳпе сывлӑх сыхлавӗ тата культура тытӑмне аталантарма ярӗҫ. Пирӗн пӗтӗмӗшле ӳсет вӑл ултӑ миллиард та 800 миллион ытларах. Тата каласа хӑвармалла, кунта унӑн расхочӗсем ытларах ӳсеҫҫӗ, 8 миллиард ытларах та. Ҫак 8 миллиард ӗнтӗ вӗсем ӑҫта каяҫҫӗ? Вӗсем каяҫҫӗ пӗрремӗш образованине, унта 2 миллиард ытларах, страхованине те 2 миллиард ытларах. Тата ӗнтӗ эпир хӑпартатпӑр чылай ҫак пӑхса тухнӑ бюджетра, паян пӑхса тухакан бюджетра инвестици расхочӗсем тетпӗр ӗнтӗ ҫак больницӑсем строить тӑвасси, садиксем, школсем строить тӑвасси пирки. Федераци шайӗнчен 3-4 миллиарда яхӑн укҫа килет. Ҫак ӗнтӗ пӗтӗмӗшле пӗлтӗрхипе танлаштарсан федерацинчен килекен укҫасем 20 ытла процентран та хӑпараҫҫӗ. Ку ӗнтӗ палӑртса хӑвармалла кунта пӗлтӗр те эпир сахал мар укҫа илтӗмӗр федерацинчен. Ҫул-йӗр тӑвасси тата юсаса ҫӗнетесси те тимлӗхре. Кунта та ҫителӗклӗ тупра пӑхса хӑварнӑ. Ҫул-йӗр тума пӗтӗмӗшле кӑҫал 5 миллиард тенкӗ ытла пӑхса хунӑ. Ял хушшисене, ялсене ҫыхӑнтаракан ҫулсене юсама пӗлтӗрхинчен чылай нумай укҫа-тенкӗ уйӑрӗҫ. Кунта ӗнтӗ палӑртса хӑвармалла тата укҫа-тенкӗ районсене, хуласене пулӑшасси пирки. Вӗсене самаях укҫа-тенкӗпе палӑртса хӑварса пӗлтӗрхипе танлаштарсан пирӗн ҫак шай хӑпарать. 600 миллион ытларах кӑна эпир ӗнтӗ калатпӑр прямая финансовая помощь. Вӑл тӗрӗссипе ун целӗсем те ҫук, ӑна районсем хӑйсем йышӑнса, хӑйсем палӑртса хӑвараҫҫӗ, кӑҫта усӑ курасси пирки. 54 миллиард тенкӗ ку малтанласа палӑртнӑ хисеп. Ҫулталӑк вӗҫӗччен хыснана темиҫе хутчен те пӑхса тухӗҫ. Мӗншӗн тесен федераци бюджетӗнчен тата та хушма укҫа килмелле. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Валерий Резюков.